Latdanv kaluaimei Deuteronomy 28 tuang 13 khou, Ringhpouc nangniw Ravguangc rui nangniw ta zat pang khou kapy tiswlou puni, meic thei laymei na tiswlou lak ge. Ai rui asei tiiloumei Ringhpouc tuang latdanv guay hei lungc gutna piuna lungc ti thei, nangniw kaganv kathuicna lungc gay chingkhiuna lungc bam puni. Mi khou aniu how e. Mi kiu thu aniu tei kamei swna lungc khang damclou mak khe, kumchaki kapy swna lungc khang damclou the. Hei liangmei swna first sa guang khang damclou pi tuang the. Number one khou guang khang damclou pi tuang the. Kum thena khou e, aniu student nunc guay rui na karam nimei hei tabui kum ni cho tw e the thu, target hei thu aniu hei number one khang karam nina the. Kumna training tammei bam puni diu, class khou puni diu, kumna ka the exam khou puni diu, aniu rui na karammei kaguay khou tei number one aniu target sw ni the. Kumna ka the pass sw khana sw e the thu, suai mak nga fail sw pun the twmei aniu thay the. Kummei zat ki number one khou aniu rui na target sw e the, suai mak nga pass ta sw the. Kumlana division ni guang puni the. Kumna nang rui na karamhmei tuang thiak ta tabui kum ni cho tw e the thu, tau hei Tamenglong khou nchammei na, Tamenglong tuang standard khou tei na kha aniu karam tei tei thu, tau kandih kaguayna tuang All India tuang swna thu last sw kai rap puni tuang hei Tamenglong khang karam tei tei. Kum zat ki All India tuang thaek khou tei aniu ni karam ni the. Kumna tei tei thu nang hei kau liangmei, you will be the head, not the tail, twna kum sa. Kamei sw khang ram mak khe, Ravguangc damcloumei. Kum zat ki kapy sw khang damclou pi tuang the, twna kum sa e. Kum zaeng khou rui aniu target sw nimei ni kapy sw khang, suai dam mak khang All India tuang thaek khou aniu ni karam nina di the. Nang tuang class, nang pammei nunc ta na kha sw bammei the thu fail ni sw bam puni the. Kummei zat ki nang rui na All India tuang thaek khou ai ni kum sw zauc ni the twmei hei ranvna, tu khang zang khang zip khang thay mak aniu ni karam ranvna karam ram ni the twmei kum salou ni pi tuang the. Kaneimei tuang Bible verse, latrik ncham nimei nunc khang, training ta nimei nunc khang kadilou nimei thu, Philippimei padeih tuang ruhna kathumh khou a, kumna salou the. Mi aniu pupouc Paul rui na kum sa tuang the. Khrista rui akhou tiiloumei pumtan paan rui ai ramh guayna ngam the. Philippi padeih tuang ruhna kathumh the. Ai ngam ni tuang ram mak khe tw e the thu kumna ngam ram ni tuang ram mak khe. Kumna zat ai ngam puni. Jisu Khrista rui na ata akhou pumtan tiiloumei paan khou ai ngam puni twna nang khwanna rap e the thu suai mak nga ngam rap puni the. Kumna zat ai thu as ngam puni ngam palang ni thay mak ge tw e the thu kumna ngam ni tuang ram mak khe twmei aniu thay e. Kumna zaeng khou rui student nunc khou kathiulou nimei thu tabui cho tw e the thu, head ni, you will be the head twna sa. Nang kapy sw ni the twna Deuteronomy chuina tachat tuang ruhna kathumh salou the. Kumlana ai hei ngam ni tuang ram mak ge twna ning dana mak khe. Kum zat ngam puni twna kumna karam nina the. Mi hei Philippimei padeih tuang ruhna kathumh khou tei kum salou the. Ngam puni tw ra the, ngam ra ti the si. Kum zat ngam ni tuang mei, ngam palang ni tham mak ding de tw ngam mak ra ti. Kum zaeng khou rui aniu khwanamei hei student nunc rui na karam nimei ngam puni twna karam nina the. Ngam lang nimei khou tei thu aniu sw nuh khe. Kum zat ki nang rui na Ravguangc rui na nang pumc gaymei tiilou bam the, panty gaymei tiilou the, kage naimei guay Ravguangc rui tiilou bam the tei aniu tabui swna ngam mak ni sa. Ravguangc rui na success swmei, zauckauhmei, kapy swmei, Ravguangc hym lungcdauhmei tei suai mak ngam puni the twmei kum alu kanei bung khou salou ni pi tuang the. Kumna sa huayneylou kani ta nang mei karam ranvna karam ni the. Kumna ngam mak guang dat pummei ganv khou tei aniu Ravguangc ta ni thuanc ku dan sa puni the. Mi tuang ganv tei aniu laa dat khang ni sw puni the. Kum zaeng khou rui karam ranv tho, tau hei huayneylou puni the. Huayneylou e the nang mei suai mak nga ngam puni the twna success sw khang tei kumna katiulou pi tuang the. Kumna ram khou IAS officer khatna sini nai khang kagena the. Meic gaymei khou suaihiamloumei sw di.